Ya mangga be. Adu-adu damang ngajo tua mata nomor 2 Dewata. Mau lihat tema permusik nami. Laos adu-adu damang ma tua mata raja song-songoni manang tuinat tasori pada. Gabe permusik nami. Las alu-alu hodamang ma tu saluhut panggonggom di luaton. Mau lihat ma pada nami. Adong hatani na tua nama dok. Syajur mula torsa. Madudala hodolon natibo. Madopak kau aini tahu ba? Asa bedamang magodang mula-mula las padona lugodang soba. Mau lihat ma permusik nami. Asa tung lihat tutupang gabian 5 pengkakurasan di saluhut punguan ni munte marsada na adong di Batamon. Atong permusik nami. Baik godang ma godang liati. Mau lo petu sehari tan mga liaton uli maruhatake. Baik damang ma godang liati. Mau lihat ma permusik nami. Asa dohonom ma songono hatani situ tua. Asa tinai mo inda ay tio binay tu panuhatan. Baik damang magodang situ tio las padu damang matu godang hasahatan.